tahun baru di negeri tanpa suara. Helvi Tiana Rosa. Tahun baru tersungkur menangis di depan pintu rumahku. Wajahnya memar. Dihajar petasan dan prasangka, tubuhnya limbung, dicekoki berseloki-seloki revolusi basi. Bibirnya pucat, tertutup rapat. Dari matanya yang nyaris buta, berjatuhan kata-kata, Tolong, hak asasi manusia, demokrasi, keadilan telah hilang, diculik dari almanakku. Tapi, kata jadi apa tanpa nurani dan suara? Sementara koran-koran kekuasaan meluapkan drama-drama tanpa logika. Telah bertahun lalu, kata-kata tak lagi gemuruh. Ia jatuh sakit karena terlalu sering dibantai, dibungkam. Orang-orang menyeret mayatnya pagi ini bersama kisah-kisah serta puisi yang berkelimpangan dan membuat